Rapo Tuhan Yesus buka ulam. Rapo Tuhan Yesus buka ulammu. Ikut tu ibanai par guru hononmu. Ikut tu ibanai par guru hononmu. Ban ibana dongan mi hehe doh mulu. Ban ibana
ama anak do di pabadia. Amin. Songo do saluhut daging jala songo bunga-bunga ni du ido saluhut asangapon di jolma. Nunga malos ti jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alay na hot do hatan itu haniro di saliling-liling na. Say uju maho rasi rasa mate. Dungi leonok kuma tuho tupal hanguduan. Haleluya makayang kita. Haleluya Tuhan Yesus Tuhan yakka na mate dot yakka na mangulu. Koro na punahami manang mangulu manang mate pehami. Nangpe mardalan hami di ruran ni lingkungan ni hamatean. Dang huwa biari hami be hamatiani ay hono dengan nami dang tertiup hamatian manang tanoma be hami ay hono Tuhan nami nang humokop kami jalan na hami rohami noaing tuho mangido sa tuhoma to dinami do daging nami asa di homa kami manang mangulu manang matepe sa diok ma tangan nami urubi hami marhiti-hiti pakokomi asasahat hami tuang-tuan na sola sudah. Amin. Nagabi manukuli kapor siya muna terlumung bona kasulutor di baga seperti kiano dienet do siya Yohanes 14 mamugamay siya na isada to 1 ayat 4 songono ma katani dukin unang maapos sarwamu porse yang mahamu di debata dalam porse yang mahamu diahu terus do inganan di bagas di dalam autsoi dono kuma tuhamu nalahu ahu mengarani inganan dihamu jalalahu beahu mengarani inganan dihamu saimulak duahu mangarap kamu akhrab kamu dohamu Ido sahat ini di Hamuna keluarga besar dan di dalam ini amanah takahulunyo Ido hatan itu kuhi bajuru lakin unang besar Hamuna alai buru dan terjalur hatta buah sedang besar asirang kita sian na takaholo alay ko hatani di bata madok man hatani Tuhan Yesus madok porsi amaham lau biau madapat udem na lahu mangareli inganan di jolma na mangulumay mangulumay kita bahinon nama inganan kita jadi di baga seperti kiano lunga diju di bata ima amanah takahulunyo alai bukan semata semoni marang naputus harapan kita di parlauni dalam di komporsia do kita jadi kita bisa luputna ikut tong do mata kotor Tuhan tahita di bawah jam didoakin unang besar rohani isi mana sungguh sarohana sirat kita tiap karena berkeluar pasti dulu alai amanah tayo berjuru sudah kian kita kirim akan naik si harap kota si dapat tahu berjuru angka menggula sudah dapat dua angka muda lo akan asing tuh biasa somot dikisi di guru alani saunari jangan ombe iman rapar kutsani rohata alai musuh rohata dido na sajolma ikomane jalan tujuannya dan adong jolmai bui baju pada di batang angkor ko melalui hamaten ganti keluhut kita ikumbana dam do kita ise lubut jol mana mangulu ikum mati dalam hidup matian hidup kita bui baju pang do na ta hawlo mula perjuru ni jol ma pedi tok hutan super gibion
siat tanah. Jala idong ikumulak ngisi jabitan. Dung di batas siat tanah jemai diudus semakosa hangguduan iman turdi. Nasihat di batas. Alai turdi ikon juni di batan ngisi dua-duan. Ikut diju saluna, aguru bidana do saluna. Rago rencana ni keluarga. Ikut nak mania songon dan dua-dua. Udah rencana tak. Meredok pun dan dua-dua. Marnini marnono mania. Juno sawu mania songon. Akas nakat niroha. Alai i sakap tadi. Alinggo napa usul di batado napa sakap. Selalu do nata ingit toni dan gui pas. Alai sino na pas ikon nai rohani di batado asana pas. Namuna Yesusi dihasa ngaponi.
Ngamar na tapak behami di sobo na suhuton namar hamaranggi nang saluhu na kaburu nami pe ima paadop-adop na tutua nami naung saur meton di bagasatikyon mangido hami asa dapo aka hagabion dapo parhorasod di hami di tinading ni na tutua namion marmula rin nagabi marmula horas bedamang ma godang mula-mula. Nungay beko amang godang mula-mulay. Gabi mang gabi. Saya giya ma mula ni panggabi mula ni parhorason di hami sa luhu na tarlumobi di pinopar ni na tuwa na yon nga di bagasatik yon nang mga luelo mahami to amat tadibata asa di ramoti sa luhu na ulaw paradatan di na mamukka sa to na mangujungi badamang majolo aluluhod damang majolo to amat na martuwa di bata. Nung ibig ko amang godang alu-alu asima rohanya mata na martua di bata di ramoti maulaw nami di baga sa sadaryon asa mangula di baga sa dami do holong na siya di bata atong asa liya panggabian liya parhorason di hami hasuhuton na marhamaranggi di tinading ni natutanamyon badamang ma godang liati asa mga liat tama. parmusik namin nung adibek ko godang liat asima rohani amat tadi bata liat mapanggabian liat parhorason dihami sa luhuk na suguton tarlumubi ma di pinoparnin na tuto namyon di ba kasatikyon asa marsisiu ka kami
marsisiu ka kami. Maniuk ma aturan na maniuk, manabi aturan na manabi. Alay, molo sesu itu akan nama asa ditikyon. Molo tungpe akan marsisiukan ba majaga hita di akka huna nama sasaunari. Jadi molo tungpe hata ni akan marsisiukan, molo tungpe ko holan tangan marsoba gabi majalah hora tadi tarsongonima di hita bona suhuton. Jadi emang nama lo nami beda mang magodang siuk-siuk, beda mang godang sabi-sabi, maniuk mana patut na maniuk, mana bei patut na mana bei, beda mang ma. Tanggope. Parturi dawur. Tersongonima tersuhut di tak jadi ope ba sekaligus menon pasato sitio hita dok boruta teh jadi bagi setekyo ta pasama tu boruta jadi di hamu ma aka amang boru na boru upasata mema tiki tu hamu tulang akapung doliya pung baru maulate ma diamu na mga lepertikenon tuhami atas nama gelengmu manang hami mengwakili au boru manang ibebere songonima molotung pe roh hami holan marsoba roh manobamu akatulang akaupung na tulang sekaligus mamu rajani kaula nami isomma hami neng roh isomma lihat nami isomma sabba nami dak sekaligus tung songoni pe hataki tanah sepi mularong manabai bahirai rasa tapi tergodak tak mau lihat jadi kita magodang nama lo nami godang apa salawa mano baru baka opung nami lo katlawa suri kami gabi dia. Oh di Parjalangan Jeju nga asabi bama.
dia mo amang boro dia nakining. Ni hutur dakka akadi ibing. Rogel leng marsobba di patu paro ebing. Gawi makanan ni ulam muna sinor kapapanan horas di acol mau. Saya si marohani Tuhan, saya totong mahita di bagasan hasadeo. Dia kana marhula-hula namar boru nang tua ka are namang uton. Ba, mau lihat ma di hutuan, mau lihat manang di hamuna saluk na kagaling nami. Gabi majala horas. Jadi marsitio-tio na may tamang boru. Ngabe, nga gabi majala horas. Jadi ope amang namalo nami. Nunga sipul di hami tortor suhut nang akaburu nami te. Hatanin na tetua do naman dok. Tinahoy na tio binay tu panuhatan. Bedamang ma si tio mangihu doho hasahatan. Mangudutia kaulota upasa tami ma tu hita namar hamarangi ima di pinoparni oputta guru sojuangon Pagkatay kami diamu amang napa nami perjulo mamang bajo udang bula-bula di kami badamang godang mula-mula. Jadi mau lihat mak dia muna saru na anggidul nami anggiduli tak pola behami manukun apala ulot dari bahasa saderon alanung kata kasta marsipotuan dia renaulion di dan ganon lang parpinotoro hami songon anggiduli muna doha duli muna dinang mangguling are sada natutua sa totongata ido apalana tapatupa di bahasan sadarion son ulaun ni labangon ulaun na persarwatuam lastikyon pamutapama ison jong rohami siapa para ni puta gursu juangon na sa litong teli ana dihamu manang ang gidul nami si nomor 2 Bonasuhut jong mahami son hamuna do ang gidul muna siap pudan di paratikyon di paratikyon rodo hami ang giduli na batari dahon na sisada setahun do kita sisada lumun di parlauni datu taton tumpe para partikyenon rohami hamu do anggi doli muna terus sopiga jong dia parmatikyenon parpabena maita lar stikyon la sudut do las do sude akka buruta las partikyenon son arong do anon tupatupahami songon sian hami ha dolimu do anggi dolimu songon idali pargosita tung otik barang godang pe naboy tarpatupahami anon sepasaton nami tu parsar mojuam ni dabangon asin matong rohani mat tani bata di pasu-pasu mai gay pekyot tamay sudaran naringgan lapatu-patu pa Matutu udah tuh soon natin natutua sidoro nita karamenna sidoro iratingna udido bulungna asin marohani mat tani bata tudon nyaron torok ma hahana torok manggina songoni manang boruna. Matutu. Songoni majo hatasau hatai hatapat tuang gidul nami siap kudat. Padenami asa mangalia tami dok marsoba tuhahanami dok tuburu nami asa pama godang liat dok godang soba di poguni alaman nomor sang nomor tuon
uli tunadingkan patupan nami bona hasuton na pinatupa muna ima dia kapanupahiyon saya gabi makanani ulamuna sinur akapapanan koras nang dia jolman tuata dia batama totong nama malosi tusongoni pehata siak kami aka hanggi muna gabi majalah horas aka hahaduli anggiduli jadi ope nunga di pasau pahamuna kening aka siu pohol tuhami aka roma hami mamalosi tarsongoni ma jadi ope amang namalo nami nungaro akadahahang hami namar hamarangi di bagas tikyon patu pahon akka holong nasida tu hami jadi asa hobalosi hami badamang ma godang siuki asa siuki hami akadahahang di son ado akka hami namar hamarangi badamang ma dahahang nanganggi dolipe di bagas tikyon naing do totong patari dahunot ta hasada utai terlumobi di kita pinoparni opung guru sojuangon sonari naing gulahan amak opung sipai tongama dia kana mangulaw na kaulaw maradot pa salu na kasisol ta anggi doli do hahaduli hupasatami matuhamu manurusun na kaulota jala sisada parjongjong mahita di son dihita na marhamarangi paparan no puta guru sujuangon madarupon nang akasisol ho ta terlumubi nang raja ni hula-hulata anon tarsongoni ma hatanami sian bona suhut penapar no pung sipetonga tuhamu haduli nami do nang akka anggiduli nami asa sisada urudak kita madarupon salu na kasisol ho ta do akana manurusun ulaon hupasatami matuhamu aka hadoli anggidoli songoni mahatasyak kami jadi tersongonom ma asa tinawin na tiyo bina kepanuhatan asa bama godang si tiyo las padu matu hasahatan jadi ma dihamu akka dainang noen kia tuhamu dihita namar harang kita rubul bobi dihamu hahadului nami paparan ni opung simar hutali so makatahita su nami inaro aku tong mahita mga liya sa haliate mga liya mazo hita bay mazo godang liya liati asahu liati hami damang nahuhawalong hami on
sekaligus do hujo kami di tanah marha marangki sian poparan ni sibituama. Mau lihat. Oputta na barjolo madok. Oputta na barjolo martukotos salaguddi. Na pinukkan ni oputta barjolo tapai hutihut hita kanopudi. Apala ditikyon dakpola kami manise. Ala nang takas suboto kami na magulingari do sada na tua-tua siat tonga-tonga ni keluarga ta. Bolo na jolo diulahom maon bolo makulingogong si taruhon idahan ni pargos si mahami. Alaya pala ditikyon bolo tungpe songon berupa pangurupion mang panukolion nahulaw kami tuhamu hahangkin nami bonasuhu apala ditikyon ang giya ma otik na upasahat kami dang pola si hataon gudang dang pola si pujion asang giya ma pakorhon ni na pinasahat nami asa gabetong gi tugula asim ma itu sira didok na tua-tua marhite acara na pinatupamuna siat dos ni rohamuna asa tapul ni si bagading tudos tubad dingdingan horas mahita sudina marhamaranggi denggak kita tong-tong mar supaya ring-ringan Matutu. alani bola songok kami sian poparan ni opui hahaduli muna si marhutali tong-tong do marningot jaladang lupa sian aka tonani opung tanah madokon asang gia ma tibo tiang ni rumah utibu amma tiang ni sopo nunga tibo umur ni na tua-tua natahalason na pala ditikyon utibo ma umur munakan oposo Matutu. tungsong ni peso hata na sepe siak kami sidok boti mahami mau liate Mau lihat gudang di pasar rohanami tuhamu hahaduli nami poparan putta si martuhutali. bajo gudang siu-siu do gudang pol-pol asa mardala kami maniuki do mamohol haha anggi namion. Napinasahak muna dakka pasu-pasu do takka hata pasu-pasu angge matutu apa yang itu barang nami tu parsa bubun nami Matutu sudah napinasahak muna saya tonggi metu gula aceh metu sira nala pakyon nami jadi anon hahaduli unang tormulak kamuna anon do pasaton nami song na taulaw nakara nang salpu kapa Gabi sakti oras. tuhamu hahaduli nami gawi horas melihat gudang ma di pasar nami tuhamu haduli nami depan putas sipitu ama jadi pasar taima tuhamu haduli nami dakka hasahatan nami tinahu mual tio binay tu panuhatan baik gudang si tio-tio padumu tu hasahatan jadi
songonima dihamu hula-hula nami, tulang nami marga sinaga namamu pusbaba nami. Kupasatay macara tuhamu tulang. Lumuna kami tulang dungaro. Jadi do tope akamang boru. Ala dong do. Di buwan nakapaniran nami songo buraspir. Enaurani akamang boru julo berjulo mahuli tok kami akamang boru. Mau lihat ya tulang. Jadi songonima parmusik nami. Di ada parmusikon, tahu sada hudud beli kami parmusik. Tulang. Jadi kami siat tulang nunga sa bedisot parmusik nami. Ala dong do kami. Songo boraspir. Do rudang najagar. Akka parmusik nami asabay ma musik na batusi uhut lau pasaton asa hudito kami jolo boraspir kami on. Bay damang mana batusi.